Kevaka au a mani taura toka na itutu vaveiliutaki ya, me kau tani wale ga na malanivosa na termination, me biu wale ga me keimami leave without pay. Ni sa bula vinaka tale na noda o ni vakarorogo tiko mai ena program vakarautaki na Vakariba Malamala. Ena gauna oqo, program ka dau rogoci taumada ena noda valeniwalesi taleitaki na Viti FM. Ia oqo na ikarua ni kena wasewase, sa da na vakayagataka na nodra livaliva. Me vaka ni sa rawarawa na kena vakayagataki tu na gauna oqo ena Viti FM Facebook, Vakariba Malamala. Matai ni cavu kalawa nikua, tou na cavu kalawa vata kei na dua na gone marama kilai levu ena buturara ni veiqaravi ena kabani ni vuka na Fiji Airways. Ra dau vakatokai tu ira oqo me ra agilosi kei Viti, baleta ni ra vukaca tu ga na nodra gaunisala na agilosi. Eda na sureta sara na marama oqo me ra na vakamacalataki ira mada ga ki vei keda. Vinaka, bula vinaka Tia, ni mucucola vina, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Au kila niu na vosa tiko yani qo ni vuqa vei kemuni sa na rawa ni kilai au mai. Na yacaqu o Mili Naituyaga, au marama ni koro Taunovo mai Vatulele, na yanuyanu o Vatulele, wili na yasana o Nadroga. Au vasu tale tiko ga na loma ni koro turaga o Cuvu, na yasana tale ga o Nadroga. Na vakalevu sara Mili Naituyaga. Na cakacaka mateci o ni qarava tu, keimami dau dagavi kemuni cake, o kemuni na dauniveiqaravi vaka flight attendant, e? Na cava mada e vakavuna se bucina e lomuni mo ni kere cakacaka ki na tabana oqo? Na noqu gagadre tu mai na gauna ni vuli, gauna ya au dau raici ira tu, vakabibi na usori. Au dau raici ira na lai cakacaka na waqavuka, da dau rogoca tu ga na yaca na gauna ya na air hostess. Au dau kaya, o yau na vinakata ga meu air hostess. Ratou dau taroga i vale, au dau kaya, au vinakata ga na air hostess. Io, na gauna ya vakabuawa toka vei au meu cakava cava meu sasagataka meu na gole i kea. Ni vaka e gauna ya se lewe vica toka ga, e sega ni lewe levu vaka da kila na gauna oqo. Au sa mani lai toka na Fijian Hotel, au diving instructor rua na yabaki. E yacova na noqu, na 1990. Au sa mani lomaqu sara, au raica sara na interview ni gole mai. A qai mai dua tale toka ga director ni diving company qo, o Andrew Drysdale. O koya a CEO ni kabani qo na Fiji, na Air Pacific da kilai liu. A CEO tale ga o koya ni Air Pacific na gauna ya. Au a dau raici koya ni gole ga yani, gole, au rogoca ga na yaca na Air Pacific, au sa kaya, u, na Air Pacific qo na ka ni waqavuka. Io, sega ni se dua na gauna meu tukuna vua niu via gole kina. A sa au mani raica sara ni tukuni kacivaki na walesi, e taba na pepa, na kena gadrevi o koya e via lai vuka na Fiji Airways na air hostess me apply yani na, me sasaga yani vua na, me vakauta yani na nona ivola. Ia dua na gauna au mani vola kina dua noqu ivola, au vakauta sara, ni gauna oqo sa duatani na kena icakacaka, da gole, lai caka na screening, vakauta na kemu itaba, ni sa levu na mona livaliva gauna oqo da rawa ni vakayagataka, e? Da kila ni scan taki na ivola, ni gauna ya, kena se kauta sara ga na noda ivola, post taka sara ga na nomu mail address vei Air Pacific, sa lai kau sara kina, sa lai, au kidacala niu sa qiriti sara mai meu gole na imatai ni interview. Io, na vaka ga e kaya toka oti, e dua na cakacaka qo, keda dau raica cake sara ga na cakacaka qo vaka flight attendant se air hostess. Vei au tale ga, au gole tu ya, au kaya, me no, au dua na siga qo sa na gole sara ga meu lai cakacaka i ke. Au gole na imatai ni interview, au lesu mai, sa gole mai na qiri, meu sa gole tale na ikarua ni interview. Ia na kena dau dredre na lakova na cakacaka qo. Keda dau rawa ni interview taki vatolu se vava me da qai digitaki. Sa varua, au gole tale mai vale, qai tukuni mai sa na shortlist, sa na vakalailaitaki, qai qiriti tale yani ke iko sa mani tarai tale mo mai katolu ni interview. Keitou qai gole na ikatolu ni interview ya, sa keitou lewe lailai sara ga na lai dabe me keitou interview na gauna ya. Na gauna qo ke caka na interview ra tauri toka na gauna qo, ra rawa ni 40, 45, io na gauna ya. Keitou qai tauri vaqo, keitou qai digitaki, na udolu keitou gole na imatai interview, karua ni interview, matai, karua. Ni keitou qai digitaki, keitou lewe 12 sara ga me keitou lai vuli. Ia sara ga na itekitekivu ni noqu a gole, keitou qai mani vuli na lewe 12. tauri ga e walu, e walu ratou tiko vakawawa, lewe walu ya me keitou sa tomana sara yani me keitou sa lai cakacaka. Io, ya kemuni na turaga kei na marama, ya na 19 na Okosita, 1990. Sa mai yacova sara na gauna oqo, 30 na noqu yabaki ni veiqaravi. Sa na dua na vakananumi tu ni nomuni bula ni donui tu na matanifika oqo 30 kei na ka sa mai yaco oqo. Daru lesuva tale mada na nomudou digitaki ga na le vica. Bau vica na yaca era se veiqaravi tiko na gauna oqo ka dou a tekivu vata mai? Solo kei Mototoya, Nigel Fiu, Venice Tegard, o yau vata kei Mahendra Raj. Keitou lewe lima. Keitou sa toka ga na gauna oqo, so sa ra gole yani valagi, so sa ra gole tale na, so sa ra qarava na nodra bisinisi. E lewe levu ga eratou sa gole i valagi, sa lai tomani tale kina na nodratou bula. Keitou lewe lima sara ga keitou sa toka na gauna oqo. Keitou kece na lewe lima oqo, keitou sa purser tiko neitou tutu vakacakacaka. Ko na vaka mo manijia, vaka mo veiliutaki na dua na vuka. Na vakalevu, totoka vakaoti na nomuni vakamacala. Me vaka ni tukuna Mili, sa yabaki 30 na nomuni veiqaravi. O ni lako curuma mai na veiveisau mai na Air Pacific ki na Fiji Airways na gauna oqo. Na veiveisau kei na lade mai yasana dua ki na yasana kadua, kei na kena cici na gauna oqo. Cava soti na veiveisau o ni bau raica mai na gauna ya, yasana mawi, kei na kena oqo yasana matau? Cava soti na veiveisau o ni raica vakacakacaka? Au kila matai ni veisau da raica sara ga na roka ni waqavuka, e? Na kena veisau na roka, mai na roka makawa ko na Rainbow, sa gole mai sa mai veisau oqo na Fiji Airways kala sa masi, lako vata mai na veisau ni neimami sulu, neimami uniform keimami dara. Na noda, na veika keimami vakayacora, e tautauvata ga na veiqaravi loma, na bula smile ko da kilai tani kina na gone ni Viti, na noda dau rawa ni ciqoma, levu na ka e vakayacori loma ni waqavuka, na veika keimami ciqoma kina, na kena veika e yaco, e tautauvata ga na neimami, na veika keimami vakavulici ena veiqaravi. Io, na veiqaravi, dua tu ga na veika e vinakati, e gadrevi vei keda, na noda dau mamarau, na itovo ni veiqaravi, veisau ga na roka ni uniform, veisau na roka ni waqavuka, veisau na kena logo, na ka vaya, io na bula ni veiqaravi, dodonu me keimami sotava tiko ga, e dua tiko ga. Na vakalevu sara na vakamacala Mili. Korona basika mai na noda matavura. Isevu ni gone ni Viti me dewa vua na korona e dau ni veiqaravi vaka flight attendant. Na nomu rai kei na veika o ni lako curuma ena gauna o ni sa rogoca kina ni sa tauvimate na nomuni itokani. Na neimami, na gauna keimami rogoca kina ni tauvimate e dua neimami itokani, na gauna keimami rogoca kina. Vei au mada ga, e? Na noqu rogoca, vaka au, ni da sa rogoca na kena kaukauwa na korona, na mate vakacava o korona, na gauna e tauva kina e dua neimami itokani, e kauta sara ga mai na yalo ni vakavakarau, ni so na gauna e yaco kina ya, keimami se vuka tiko. Vaka na cava meu cakava o yau mada ga, meu rawa ni taqomaki au mai kina me kua ni yacovi au na mate qo. Na kena mai kuruseti Viti na veika e mai donui kemuni. Tou na lesuva mada na sekodi, na miniti, kei na aua, na gauna sa o ni ciqoma kina na itukutuku me baleta na veika sa rogo tu qo, ena kena sa tukuni vei kemuni ni o ni sa na vakacegu mai ena cakacaka o ni a domona, o ni a marautaka, o ni a taleitaka tu ena loma ni 30 na yabaki. Gauna ya na mataka ni Moniti, na ika25 ni siga ko e sa soli mai kina na itukutuku ni keimami sa vakacegui na siga Moniti sa oti, ika25 ni vula o Mei. Na macawa sa oti. Au a toka sara ga i vale, yadra na moce, toka ga qo i Sigatoka, o yau niu tiko ga i Sigatoka, au lai cakacaka tiko, au dau lai cakacaka tiko, oti ga au lesu mai vale, au gole, au lesu mai. Se bera mada ni, se bera na itukutuku qo, au a cakava dua na iotioti ni vuka i Japani, au mani tiko mai, au quarantine tu mai Nadi, 28 na siga, 14 na siga, sa mani toso tale me 28. Noqu lesu mai, dua na cauravou tale ga e gone ni Rotuma, e vuka tale tiko ga, dau volekati au, levu vei ira na gone dau volekati au tu, dau kauti ira mai vale, keimami dau gade mai, ko sa kaya vei au, Aunty Mili, au sa via gole tale ga, daru gole. Ni rau qai gole mai ya, ko sa mai tu qo kei au na dua na vula. Ko se moce toka na mataka ni Moniti, au sa davo toka, na yacana o Rudolph. Au sa dabe sara, au gunu ti, au kacivi koya tiko. Rudolph, mai kana, ko se davo toka ga, au sa kana sara o yau, gunu ti toka na mataka ya, sa dolava mai o koya na rumu. Nona dolava ga mai, sa ia sara mai o koya, Aunty Mili, we terminated. Sa daberaki koya o koya, au kaya, what? Kaya sara o koya, daru, o ya kedaru sa terminate. Au kaya, e? O cei soti? Keda kece sara ga na vuka. Au kaya, oi, isa, Rudolph, dabe, dabe mada i ra, dabe, dabe, daru vakavinavinakataka na Kalou na nodaru cakacaka. E yacova mai na gauna qo, ko ni taura vakabibi, kedaru vinaka tu, daru tu qo, iko va tu qo kei au, ko ni o leqataka dua na ka. Daru dabe, daru vakavinavinakataka na Kalou, vakavinavinakataka na nodaru bula. Ko sa vakaraici au tiko mai. Kaya koya, isa, isa, Aunty Mili, you not feeling, kila vaka o iko sega ni vaka mo kataki iko vakalevu. Au kaya, keda Rudolph, da rogoca mada na itukutuku, daru vakarogoca mada, oti daru taura keda vakamalua. Kedaru taura one day at a time, na leqa sa yaco tiko qo e noda vanua, dabe mada, tauri iko vakamalua, raici au. Au sa vosa sara tiko vua, me vaka sara ga na ka au sa sotava tiko na siga ya. Meu tukuna vua, vakavinavinaka na nomu kau mai, o sa mai tiko kei au, kedaru vakavinavinakataka, daru tu qo, sega sara ga ni dua na sega na ka daru na leqataka. Daru siro qo i wai, daru lai siwa, keirau sa cakava tiko mai na loma ni dua na vula ni keimami sa tiko i vale, io keimami se dau veisaumi tiko, veisaumi musu na veisaumi 30 na pasede, ko e 20 na pasede. Na dua na vula keirau sa tu qo, keirau sa dau vakarautaki keirau tu. Koya sara ga ya ni qai mai tiko koya kei au, sa kaya vua, dabe, daru sasagataki kedaru, na ka ena qai tukuni mai na kabani, se cava mada daru cakava, take it easy. Keirau mai dua yani neirau masu, au sa kaya sara vua, qo kedaru vakaukauwataki kedaru. Kua ni dua na ka mo na vakamalumalumutaki kedaru. Kila daru cakacakataki kedaru na nodaru sa vo ni bula qo, na cava tale daru na cakava, nodaru next step. Kedaru sa na ka, mai na mai luluqa tiko, me vakaluluqataki kedaru. Kua, kua sara ga ni vakaluluqataki kedaru. Keitou sa mai tiko yani, nodaru veivosaki tiko qo, noqu gone qo se toka ga kei au. Au qiriti ira tiko, vaqiriti ira, meu vakayaloqaqataki ira tiko. Ni dau kaya e dua na vosa, there is a light at the end of the tunnel. Ke qai raici au tale qo Tia, au sa polopolo sara ga na levu ni lai siwa au sa cakava tiko na gauna qo. Vinaka vakalevu, kemuni na marama qaqa, marama dreu, sa dua na vuli levu o ira na nomu itokani vakacakacaka, vakabibi vei ira ko ra sa qai curu vou, yabaki 2, yabaki 3, yabaki 4. Na gauna oqo e viavia sega sara ga ni tau vinaka tu na yavadra ena kena ciqomi na itukutuku. O ni duidui, duidui na kena ciqomi na itukutuku ka vakoya yani vei kemuni. E sega ni tukutuku rawarawa, me na ciqomi vakarawarawa. Vakatau sara ga na noda yatibi. Na nomuni rai, kevaka mada ga o ni a taura toka na itutu vaka ulu ni tutu, ulu ni veiliutaki ena kabani. Ni yaco mai na leqa oqo, na sala cava o ni na muria, ka duidui mai na kena e sa taurivaki qo? Me baleti kemuni na dauniveiqaravi. Kevaka au a mani taura toka na itutu vakaveiliutaki ya, dua wale sara ga na tikina lailai keu a vakayacora wale ga. Me kua ni, me kauta tani wale ga na, me kau tani wale ga na mala ni vosa na termination, me biu wale ga me keimami leave without pay. Baleta ni keimami sa namaka tiko mai na leave without pay ya ena gole mai, ena tarava mai na leave without pay. Me keimami sa tiko ga i vale, vaka ga sara yaco tiko qo na veiotela, e levu sa yacova tiko qo na veikabani. Leave without pay, o sa sega tiko ga ni saumi, o sa tiko ga, io kila tiko dua na gauna ke vinaka mai o na lesu tale. Keimami na tu ga i vale, keimami sega ni veisaumi, e tautauvata tiko ga. Na kena ivosavosa lailai wale ga ya, keu a veisautaka wale ga, keu a veiliutaki tiko, keu a biuta wale ga na mala ni vosa wale ga ya. Na cava na cavuikalawa, tuvatuva vakabisinisi cava o ni sa nanuma mo ni sa tekivutaka na gauna oqo? Me rawa tu kina na bula, me na toso ga. Mua ni yabaki sa oti au sa tekivuna tiko mai dua noqu kabani na Nadro Event Solution. Au sa tekivuna gona mai kina ya, sa vica tiko e dau ni noqu veiqaravi na kabani, me dau cakau, caka senikau, na veika kece vaya. Na nodrau event solution au sa tekivu sara tiko ga. Sa au kila ni gauna qo ena qai tekivu tale yani me dola na curfew, na veituvatuva, na veibose, na ka au sa gauna qo. Sa qai gauna sara ga ni noqu tiko i vale, au sa vaka au sa qai 100% taka sara ga na noqu tuvatuva va na kabani. Ni o yau dau cakava, oti ya, au se lako mada i vuka, ratou cakava tiko mai vale, na ke dua na soqo, dua na bose e caka, au se gole, lesu mai, o na veigauna gole tiko mai, au sa kauta tiko mai na noqu iyaya, vaka meu sa varautaka kece tiko. Ia na gauna qo vaka meu sa gole sara ga yani, au sa lai 100 na pasede na noqu vavinakataka na veivanua lalai ko se bera tiko ni taucoko, na kena caka ni se sega tiko na gauna niu se vuka tiko. Au sa tiko kece sara ga qo, ni na caka ga qo na veisoqo, sa na tekivu tale yani kina. Ia e dua na vanua sa tiko, sa ratou mai tiko e vica na wekaqu, eratou sa sega tale tiko ga ni cakacaka mai na otela na gauna qo, me keimami sa mai tiko vata, keimami sa cakava sara tiko ga na kabani qo na gauna qo. Sa solia tale tiko ga na veivuke vei ira eso era sega ni cakacaka tiko na gauna qo, era sa mai, keimami sa mai cakava kece tiko na veika e varautaki mo na kabani qo. Au vavinavinakataka sara kina vakalevu. Naka. Cava ni na rawa ni cavuta ena vuku ni so na itukutuku, sega sara ni rogorogo vinaka e cawi tu qo ena volamata na Facebook, mai vei ira eso ka ra volavola, rairai tau beka so na vosa sega sara ni kilikili me baleti kemuni, na itukutuku cava o ni na gadreva me na soli lesu ki vei ira? Au kila na niu sa wilika sara toka ga e vica, au bau wilika toka e vica e volai toka na ivolamata, baleta na vacegu, neimami vacegu mai na waqavuka. Au kila ni matai ga ni ka ni keda dau raica tu na neimami gole lai cakacaka, au raica toka eso na vosa toka i kea, na gole lai cakacaka ni dau tayabe vaqo, io, e a sara ga tia e dua na ka e gadrevi vua na neimami cakacaka ni keimami lai cakacaka. Sega ni rawa ni o taubale mo lutu sobu tiko na dakumu, na ka kece ya keimami vulica. Na nomu taubale, neimami taubale vata, na nomu taura nomu kato ni o lako, na nomu, na vanua me biu kina nomu itekiteki, na drau ni ulumu, na ka kece sara ga ya vamatailalai era raica tu na so, era sega ni kila ni ya na vaka na requirement, na ka e gadrevi vua na nomu lai cakacaka. Qai levu tale ga na wekada tia era sega tiko ni kila ni neimami tu na waqavuka, na veika keimami vulica, keimami vulica sara ga na cakacaka ni vuniwai, na cakacaka ni fire officer, na cakacaka ni ovisa, na veicakacaka kece ya keimami vulica mo rawata kina na nomu ivola ni vuka. E qai tiko na kena renewal na veiyabaki mo rawa tiko kina ni vuka. Ni leqa e dua e loma ni waqavuka, keimami ni dua tauvimate, keimami ga qo, keimami cakava nona CPR, keimami lai cakava na veimate kece ga keimami sa vulica. E sucu mada ga na gone, keimami na vasucuma na gone, ni keimami sa kila na kena iwalewale me vasucumi kina na gone e loma ni waqavuka. Era dau heart attack, na ka keimami cakava, yacova sara ni ra leqa e loma ni waqavuka. Na ka kece ya tu kece na qeteqete ni liga i keimami. Ni dua na kama, ni kama e dua na ovani, se dua na kama ena kama, na cava me keimami cakava me rawa ni kua kina ni kama na waqavuka. Yacova sara na veivala e loma ni waqavuka, na ka e dau yaco. Tiko na handcuff, tiko na baton, me keimami vakayagataka vakacava, qo e dau kunei vei ira na ovisa. Tiko tale ga vei keimami. Ke rua rau veivala, o yau sara ga qo meu tarova na rau veivala. Au na vesuka e dua, au na cakava nona handcuff. E dau yaco, so na vuka au sa vuka mai kina e loma ni 30 na yabaki. Au sa sotava sara ga na veika kece koya meda vakarautaki keimami vinaka tu kina. Koya ga ya na ka keimami, au via vakaraitaka yani vei kemuni, vei kemuni na dau sega ni matata tiko vei keimami. So na vosa e sega sara ni matau, au raica tiko ni volai. Au sa via vakaraitaka sara ga vei kemuni na cakacaka qo na flight attendant e sega ni wale sara ga ni vaisulu savasava na taubale, rai tiko i cake, taubale vafenisi, sega sara ga. Ni da sa tiko i loma, na sava mada ga ni vale ni po e noqu sara tiko ga kei ira na noqu ilawalawa. Na ka kece da cakava, da vakani ira, da vagunuvi ira, na savasava ni kakana, ni wai era gunuva, me kua ni dua na ka. Ni o vuka tiko ena 11 na aua mo yaco i San Francisco, na loma ni waqavuka qo e neimami sara tiko ga, me kua ni dua na leqa e yaco. Ke dua e leqa e yaco, e dua e rebo, iko sara ga na tui kau, iko na yakavi koya, solia na oxygen, dola na medical kit, na icula, na ka kece, ya sa keimami sara ga. Koya gona ya, dua wale ga na tikina au via vakaraitaka yani vei kemuni, ke keda se lai yaco i ka tiko, da sega ni dau kila vinaka na cakacaka qo. Au via vakamatatataka sara ga nikua, au sa veiqaravi tu mai qo ena gauna balavu, na levu ni ka keimami dau qarava kei na matadredredre ni sega tu ni kila na pasidia e vodo tiko, e sega ni kila ni dua se qaravi tiko nona bula mai na yasana kadua. Ia neimami dau tovolea me ra kua ni rere na pasidia, ke sa dua e leqa, ke sa dua e yacovi koya tiko na dua na mate, me kena vo me ra kila ga ni sega ni dua na leqa e yaco tiko e loma ni waqavuka. Na neimami veiqaravi me keimami taqomaka tiko me ra marau tiko ira qo, ra dabe welewelei tu, de curumi ira na yalo ni rere. Mai na vica eratou lai qarava toka e dua, keimami lewe vica na veiqaravi tiko. Ia sara ga na levu ni ka keimami dau qarava tu na waqavuka. Ka totoka vakaoti na nomuni vakamacala, Mili. Au taura na gauna oqo meu na vakavinavinaka ena vuku ni nomuni vakadonuya mo ni mai vakaitavi, e sevu ni vakaitavi ena Vakariba Malamala ena monalivaliva na Viti FM Facebook, vei kemuni na sarasara tiko mai ena gauna oqo. Da vakavinavinaka vakacecekia sara kina ki vei Mili Natuyaga, ka da solia tale tu ga na noda vakanuinui. Vakanuinui ni veimasulaki, masu vuni, masu votu, vei ira na itokani nei Mili ka ra sa vakacegui mai na cakacaka, kei ira tale ga era sotava tiko na gauna oqo na leqa vakacakacaka ena musu ni sau, musu ni aua, vakalailaitaki na siga, kei na leqa ga e sotavi ka kauta mai na mate somidi oqo na korona. Koto na neimami masu veimasulaki vei kemuni, ni soli tiko vei kemuni na vakacegu, sega ni na solia vuravura, solia duadua ga na Tamada Vakalomalagi. Ni kalougata saka, ni moce mada.